Sia Tuapu, Sia Khumpi, Sia Khumpi, Sia Khumpi, le, le, le. Sia Khumpi. Le, tua bawlung suina sungah zawh taktak nading a hanciam na hia? Ahi kei leh a kihelna pongpong ci mawk na hia? A lang te dan na, amau a siam lo zong siam thei, a siam kei lo zong siam lo thei. I dawnna pen na siai guai. A lang te dandan a kimawlpih ding ci mawk ei. Thangbawi, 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 Thangbawi. kua teng kimu khawm a kilawmtatna bawl cih i dot kawmin tawh hiah a kimawlte i en kawm ning, pai bang zui va leh. Ok, a masa na hiah siamah nu dong ni. Siamah, nang na min bang a cih nong kigen thei dia, koi teng pan pai cih hehpihna tawh nong kigen thei diam? Ka minpi pen Ciang San Nuam maw. Ena San Nuam cia ong kisam zaw. Kong paina uh bel ka lang pan hi ung ei ko. Tuni nong paina pen bang vai hi a, no innkuan tawh maw, ahih kei leh bangci dan a hong pai cih nong gen thei lai dia? Aw, hih ZAM te vaihawmna nuai a mate, hih banga ki-fellowship-na nei ding cih ciah ko zong lawp lua maw, lawp mahmah ka hih ciang bua. Ko innkuan le khangno khat le nih tawh hong pai hi ung ei. Lungdam ei leh, bangci nuam na sa uh hia leh? Nuamsa lua, kisik vet lo, nuam mahmah ei. Pai lote zong phawk hang ei, nek ngai hang ei maw, in nuamsa mahmah ung ei cih tua lungdamna ko hang ei. Lungdam ei siamah. Tuni hih tengah bang vai tawh kimawl khawm a, kua teng kua teng pai cih nong gen thei diam hehpihna tawh? Tuni kimawlna vai bel ZAM panin a beisa 2021 sung lockdown sungin a veng makai tampi tak kikoih in a tua teng tawh kimuh ngei lah om lo in a tuni a diakdiak in a mate kikholhkhopna le fellowship in a certificate piakna le advisor teng, veng makai teng, ZAM advisor, ZSM advisor tua teng tawh, tua banah ZAM panin a activity khat peuhpeuh a kineih ciangin a pilna siamnate sit het lo a maw, media, video camera, media tamate hitaleh, musician te hitaleh, amau teng tawh kilawmtatna le pahtawina in a tuni hih bangin a khusial kimawl in a a omkhawm ngeingai suak hang maw. A banah mipite a dingin gen behnop khawng na neih khak om lai hia? Mipite a dingin bel a diakdiakin a i gen zel om mah bangin a ZAM pen tu laitaka a sem ko palaite i zum hi lo in a mate, mipi Zomi Malaysia i kampau kibang, minam kibang, Zomite zumpi ahih lam, tua mipi zum ahih lam mate, tua khat mipi in theihsak hen la, kipumkhat a, a neu a lian kizahtak siam a maw, i dinkip ding mahmah tua lunggulh pen hung. Lungdam ei le maw. Nuam la nuam ei, gim la kigim ei. Sia, nang ei le koi teng pan? Kei Penang pan veng makai, ka min Mang No hi ei. Ai ve. Bangci nuam na sa hia le, thupi na sa hia le, tuni i kimuhkhopna? Thupi mahmah ei, nuam mahmah ei, kei a dingin. Lungdam le maw sia. Hello. Nang na min bang a, nang koi teng pan pai cih nong kigen thei diam? Kei ka min Thang Boih hi ei. Kei pen ka khua Gosing maw, ZCF Khanan pan ZAM te i hong zotna tawh hong pai thei ing ei. Bangci tuni hih kilawmtatna i bawlna bang nang i na muh dan le nop na sak dan tawmkhat nong gen thei dia? Hih dan a a vaihawm maw, Malaysia ZAM makaite le a kuamah peuh, veng makaite zongin a kuamah peuh pawlpi siate zongin i gelna i ngaihsutnate thupi sa peuhmah ing ei. Hih banga mi hih zah kaikhawm a ki-fellowship-na le kithutuakna tawh na a semkhawm ding, mailamah zong tampi semkhawm lai ding cih gelna ngaihsutnate thupi sa peuhmah ing ei. ZAM te thupi mahmah uh ci. Lungdam ei maw. Tuni hih tengah ZAM, ZSM advisor te, veng makaite tua ciang kum simin ah pawi khawng i bawl nisim sitana tawh volunteer hong sem den, music lamte, media lamte ahi zong maw, dailuci hong sepsak dente ahi zong kilawmtatna, kimawlkhopna khat a kibawl hi. Kei bel panmun let cih zong om kei, a vekpi a sem kawikawi hi mai ing in ah. A dihkah hih teng tung pan khat le khat ki-itna khan semsem nang, kimeltheihna khan semsem nang, tua ciang khat le khat i sepna ciat ah kizahtakna, kithupisakna hong khan nang cih lunggulhna pi tawh hih tengah a kivaihawm hi cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, sia i kimuh theih lungdam ei maw. Hello, Pa Khai, dam maw? Dam, dam ing ei. Tuni nang nong paina vai, Ngen khat nong gen thei dia le nang bang panmun len a hih teng ang kihel thei cih tawm nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei maw. Kei pen ya ZAM a advisor khat hi ing maw. Ina ZAM palaite i vaihawm siamna tawh tu tung ina, i mana Futsal Cup maw, fellowship na nei thei ina tua lai a kei zong a kilei ngei. Ina tuni bel tha ngah mahmah, bawlung sik nuam sa ngei. Ina a vaihawmte zong thupi uh ci ei tak ciang, ya video zaite zong thupi sa ngei, note kei zong Topan thupha piaksak hen no maw. Amen. Lungdam ei maw sia. Kicinna neih loh hangin ah ZSM genvai kisai in ah huh theih huh mawh a kihel in ah, advisor maw, tua mun ah panmun khat na len ing. Ok, tuni hih i fellowship kibawlna nang i muhdan, thupi na sak dan le nang i muhdan maw, tawmkhat nong gen thei diam? Khat veivei ciang kipumkhatna cih pen kam bek tawh pulak hi lo a, gamtatna tawh maw, love is action ci-in ah, itna cih khawng, kipumkhatna unity cih khawng pen gamtatna tawh i lak ciang kimukha zaw a mukha ing. Bang hiam cih leh tuni zong sia tampi tak om, khua makai pawlkhat tampi tak om, veng makai om, panmun ei tum taka, ei mun takah lubawk vive hi napi hangin ah, e vaite nam tampi tak nusia in ah, hih banga khat le khat kilawmtatna i neihna pen pawlkhatte in haivai sa inteh, ahi hangin ah hihte khempeuh et ciangin ah e kipumkhatna lahna hi cih pen mukha ing ei. Lungdam ei le sia, tua thu nong gen teng in ah banah hih i Zo Malaysia om i Zomipihte zong, leitung bup a om Zomipihte tungah gen nop tawm khawng na nei diam? Kawlte in a yu phe a ta sa ci maw. E nuntakna mihing khat ahih nak leh a kicing kuamah om lo. Tua ciangin ah e nuntakna sungah kitangsam penpen koi lamah kua pen thahat a, tua i thahatna pen tua mapang khawm ding maw. E thanemnate pen khat le khat kitelsiam ding ah, eimah i thahatna ciatciat ah mapang khawm leng in ah matut zo pan ding hi hang cih pen tua thang pia nuam ing. Lungdam ei le sia, i kimuh theih lungdam ei maw. Lungdam mahmah ei, Topan thupha pia no. Amen. Tu laitak nang bang panmun len a, koi teng a om, koi teng pan pai cih leh na min nong gen thei dia? Kei ka min Suan Za Kam maw, Kam Tawng hi. Laitakin ah KLZBCM le NCA pawlpi ah pastor ka sep laitak hi. Tuni hih fellowship na, nang i muhdan tawm nong gen thei diam? Ka muhdan fellowship pen thupi sa ing maw. Zomite a ding makai teng, advisor teng, khua makai teng cih bang le makai tuamtuamte kimukhawm a kimawlkhop ciangin ah ki-itna khang maw, kimaingapna khang in tua thupi sa mahmah ing ei. Lungdam ei le sia. Hello sia, i kimuh theih lungdam ei. Lungdam ei, kei zong ka lungdam ei. Nang na min kua hi a, tu laitak nang bang sem cih nong gen thei dia? Kei ka min Dal Khan Lian hi in ah, ZCA pawlpi ah maw, senior pastor ka sep laitak hi. Hih tuni fellowship i neihna tungtawn ah nang i muhdan tawm nong gen thei diam? Tuni fellowship neihna pen nakpi takin ah angtan huai sa ing. A diakin ah ko pastor-te bang le pastor teng bekbek kimuh khawm kei cih sangin ah, tua ahih kei leh pawlpi upate bek, pawlpi mite bek cih sangin ah, Zomite sunga Pasian tate midangte tawh, khua makaite, minam makaite tawh ahi zongin ah professional mate note pawl dante khawng zong e maw, manzaihte, musician-te khawng tawh kithuah khop pen kei bang angtang mahmah ing in ah, kei a dingin ah, hun manpha mahmah khat in ciamteng. Lungdam ei sia. Hello sia, i kimuh theih lungdam ei. Lungdam ei, kei zong lungdam ei. Nang na min kua hi a, tu laitak nang bang sem cih nong gen thei dia? Ok, kei ka min pen Gin Khan En maw, NP, Sia NP ing kici in ah, tu laitakin ah Mana pawlpi ah pastor sem ing ei. Tuni hih i fellowship neih theih ah nang i muhdan, nang i, bangci dih ah, nang i khansa chet maw ci ni. Tawm nong gen thei diam? Tua vai pen hi a lawmte ka gengen in, hih dan a kithuah khop den a, hun sawt ka gen om mah bangin ah, khua makaite, tua khit teh veng makaite, tua khit ciangin a nupi nel lamah maw tawh i khangnote, mipil misiam, Pasian lapsangsakte le siate upate maw, kipawlkhawm a, ZAM i dim khop mah bang a, hih bang a i kimuh khop pen nak takpi in thupi sa mahmah ing. Hih pen hih det ding bang hoih sa mahmah ing kei bang maw. Lungdam ei le sia, i kimuh theih lungdam ei. Lungdam mahmah ei, thupi mahmah ei, lungdam ing ei. Gen thei mah ning ei. Kei ka min Pau Sian Piang maw, Sia Piang kici in ah, Thomas ZCF pawlpi camp in ka om laitak hi. Tua le, ZAM ah, ZSM ah advisor in ah ka na kihel laitak hi. Tuni hih i fellowship neihna tungtawn in ah nang i muhzia tawm nong gen thei dia? Ei, lungdam ei, hih kilawmtatna ci ding hiam ah, ki fellowship na hangin ah kei muhna in ah bang hiam cih leh, a diakin ah a beisa a ki bang ci ding hiam, ki yin ni lo maw, a kitel mel lo veng makaite, Tuni in ah hih lai mun ah ZAM palaite bek tham lo in ah advisor teng tawh kimuhkhopna nei thei hih manin ah nakpi tak thupi sa ing. Hi thei hi leh mailam ah hih bangin ah zop toto a maw, hih ci bangin ah kilawmtatna khat le khat kithuahkhopna pen nei mun peuh mah, nei mun peuh leng i ki-itnate khang in ah i sepna, i bawlna peuhpeuh ah lawhcinna om ding hi cih ka lametna hi. Lungdam ei sia. Min Sia Sim Mang hi in ah, tu laitakin ah Kalang veng ah Pasian na ka sep laitak hi. Zomi Ebenezer Malaysia pawlpi ah. Tuni fellowship i neihna tungtawnin ah nang i muhzia tawm nong gen thei diam? Aw, tuni hih banga bawlung i suihkhop ngeingai, i kimawlkhop ngeingai pen khatna ah i nasepna a tuam ciat hi in ah, kimuh ding zong haksa, i vengte zong a tuam tektek hi in ah, tua teng mun pana tuni a i kimuhkhopna pen khatna kimuhkhopna ngiat zong manpha sa ing. Nihna hih banga i kimawl ciangin ah cidam nadingin ah zong hoih. Tua ciangin ah ei bawlung suih kimawl teng ading zong fellowship hoih mahmah khat hong suak ahih manin ah nuamsa mahmah ing. Lungdam ei le sia. Lungdam ei. Aw, kei ka min pen Tuang Pu hi in ah, ZAM ah, ZAM le ZSM ah sum kem a yang ka nasep pen kimat kihen le misi vai, sihna vai ah maw, gen vai ah. Tuni hih fellowship i neihna tungtawn ah nang i muhzia tawmcik nong gen thei diam? Nuamsa peuhmah ing, tuate hong pai mimal kim in zong tha ngah, ko zong tha ngah ung, zum lam pan maw. Khat veivei hih dan pen hih zel ding, mailam ah khuamakai teng tawh zong a lem leh maw, mailam ah tua gelto lai leng lunggulh ing ei. Hih Zomipihte kiangah nang i gennop khawng kam khat kam nih khawng om lai dia? Gennop bel om in a hiang. Mate hih makai tangmi suak ve maw. Tangmi teng tawh hoihtak ei teng kituai thei leng i mipihte tampi takin ah noptuamna phattuamna ngah ding cih kei i muhna hi ei maw. Lungdam ei le sia, i kimu thei lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Nop ci, nop kei nop ka sak bangmah na mi khempeuh lungsim suahtakna maw. Bang hang hiam cih leh i lockdown teng tawh, i natna teng tawh, haksatna tuamtuam tawh, a kum banga, a kum nih banga inn sungah ki-om cipcin hi maw. Haksatna tuamtuam tawh i ciah hih dana i kimawl takteh tua i lungsim sungah haksatna i theih khak loh, i puak ngige haksatna teng pen i kimawlna in ah sungkhia ding, beikhia ding cih ken lametna nei ing ei. Lungdam ei siamah. Kei zong lungdam ei. Kei ka min pen Pan Khai hi, ka minpi Pau Khen Khai. Tuni hih fellowship na nang i muhzia tawmkhat nong sharing, nong gen thei diam? Hih fellowship na pen ka ngaihsut ciangin ah thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh mi mun mi gamah sum thalawh in i om laitakin ah minam le i itna le i veina hangin ah mate kipawlna tuamtuam kiphuan in ah tua kawmkal panin ah ei Zomite adingin ah ZAM ci-in ah kipawlna kiphuan in ah tua ZAM makaihna tawh hih bangin a bawl ahih mah bangin ah hih Malaysia gamah i om laitakin ah nat le sat khawng, sih le manna khawng kithuakna tampi tak om in ah mi mun mi gamah nasem silbawlin ki-om ahih manin ah lungleng khuangai in zong ki-om hi. Tua ahih manin tuate vaivan nadingin ah kipawlna kiphuan in ah tua kipawlnate in ah minamte adingin hong sepsak in ah tua kawmkal panin ah hih bangin ah upa makai teng, a sem a bawl teng fellowship dan hong neihna hangin ah nakpi takin lungdamhuai sa ing leh lungleng khuangai in i om laitakin ah i lunglen khuangaihnate zong i kimawl sung man kimangngilh in ah mata lungnopna kingah ahih manin bek tham lo in ah khat le khat i kitheih het loh tampi tak zong om in ah kimel theih tuam in ah khat le khat zong ki-it tuam, i bangci ding hia, khat le khat zong kikal a mataw bangci ding hia, yinnimu ci ni maw, yinnimu zong om tuam cih danin sepna bawlna panmun a kibat loh hangin ah ei panmun tek panin ah khat le khat mataw kitelsiam in ah i panmun tek pan zong a mimal kim khat ciat in ah ma i pannate kitheihpih ahih manin ah tua in ah thupi sa mahmah ing. Lungdam ei maw, Pa Khai. Ka lungdam kei zong, Topa thupha pia hen aw maw. Amen. Kei ka min Thangpi hi ei. Tuni hih fellowship na nang i muhzia tawmcik nong gen thei diam? Kei i muhzia hoih peuhmah ei. Ei mi a ding khangtohna, kipumkhatna tuni makai teng mate zum lam pan hong vaihawm in ah kilawmtatna kinei in ah ko zong nuam na sa peuhmah ing. Mailam ah zong nakpi tak hi in kipumkhatna hi semsem ding hi. Nuam peuhmah ei, la kigim ei. La sui lai ding den ciang zong nuam mahmah ei, a vaihawmte tung zong lungdam peuhmah. Lungdam ei le maw.